La base la podemos subir un poco, no se oye mucho, ¿no? Va. Vamos allá, vamos a ver si ahora la pillamos. Y entramos en 3, 2, 1, ¡dale! Hey yo, mira, de nuevo playa, así que ya ves, voy como una estrella. Yo soy más fugaz que una estrella, o eterno, porque por donde piso dejo huella. Yeah. Este raperito me va de estrella, hijo de puta. Yo soy el ave rapaz, soy fugaz. Dime si puedes dar más, te quedas tentado y no eres ni siquiera un capataz. Hermano, qué parábolas. Si eres un ave es porque eres una gárgola. Y yo más eterno que las... Cuando se pone Jesucristo a soltar parábolas. Parábola, solo eres un soplabolas, chupapollas, gilipollas. ¿Acaso te acercas? Él dice el cazo a la olla. ¿Qué quieres que te explique? ¿Te me picas? Ojo, no te piques. Que no me pico, que soy un cabrón. No es lo mismo ser fugaz que ser precoz. Así de fácil, hermano. Yo no soy libre, soy una liebre más veloz. ¡Au! Claro que eres veloz y este gilipollas me tacha a mí de precoz. Tú eres Caperucita, yo me siento el lobo feroz. Hijo de puta, reventando lavas y los graves con mi voz. Hermano, mejor que la cojas, Caperucita, yo eterno, mirada roja. Así de fácil, eternamente, soy leyenda, el ejército de Rohan. Yeah. El ejército de Roja. Deja de follarte a esa niña coja, no te escojas, gilipollas, te me avergüenzas, te follas a viejas, eres una zorra. Sí, sí, porque es eternamente. Dejo de follar niñas y a ti directamente. Tienes el 23, pero lo puedes ver porque son los que te meto si quieres después. Hermano, me siento el Mike Towers, con el 23 en mi camiseta Nacho Flowers, reventándote, enseñándote los modales. Intentas hablarme y simplemente eres un desastre. Hermano, que no te estreses. Eres fugaz, Mike Towers, toma un CS. Derribo las torres, soy el delantero Torres, pese a quien le pese. Última. Toma 11S, chúpame la polla y así a lo mejor asciendes a FMS. Otro sueño que lo intenta y el niño no se lo merece. Es tu mala suerte, viernes 13. ¡Tiempo! 3, 2, 1, ¡dale! El niño Geras me lo encontré por la noche con un par de anfetas, intentando dominarse, es una marioneta. Vas por el tubo buscando un par de tetas, mejor vete a buscar al barrio un par de anfetas. Te quejas, no te me quejes, quieres ser mi marioneta. Yo domino tus hilos y aún así te metes contra tu dominio, contra tu clandestino, hijo de puta. Yo domino tu camino. Me queda otro patrón para demostrarme a este mojón que es un cabrón. Hijo de puta, te dejaré sin opción mientras me tira otro patrón, pero no sabe marcarse el doble tempo, mamón. Chúpame la polla si quieres ser mi marioneta. Te digo la rima bien secreta. Eres tonto y aún así se me acerca. No te mereces estar cerca del que domina tus hilos. Negro, me queda otra, es pura suerte, pura potra. Mientras me follo a otra frase o a otra base. Le enseño la clase mientras él simplemente se me deshace. Última. Se me deshace, me siento el cace rapeando desde hace tanto tiempo que no me acuerdo, pero lo dejo medio muerto, es tan intento. Mientras te suelto otro doble tempo. ¡Tiempo! Mira cómo cojo el pencil. Todo lo que suelto es demasiado crazy. Tú para mí vas a ser mi Stracy. Me bajo el Calvin Klein, suben los grados Kelvin. ¡Ella, primo! Así es como va. Si quieres te toco en la puerta like Jehová. Pero mírate, porque la verdad que no puedes entender que yo soy una irradiación, una bomba solar. Estás desolado como un solar. Y yo voy a la mar porque voy a salar. Así que venga, mira lo que lo he logrado. Yo entro en el micrófono y me suben todos los grados. Así que venga, soy la anestesia. Yo estoy bajo cero, la Siberia. Y igualmente porque mírate, porque puedes ver que estoy sobrevolando por toda Iberia. Y verías cómo soy el triple de Real. Así que venga, lo siento porque te has pasado. Hermano, eres un Pistis o Walt Disney. Hoy te acabas criogenizado con testiquillo que ha pasado. Yo me río del futuro, también del presente, del pasado. El peso pesado, pasado de vueltas. Llega aquí a Huesca, las tuercas sin frenado. Última. No me gusta una mierda, la temática es bullshit. Yo vengo a rapear, no a pensar como un inútil. Pero suben los grados y he dejado un par de muertos. Llámame Call of Duty. ¡Tiempo! Fuerte aplauso para los dos. Para Naso, para Ojeras.